Nouvel pour sa Zedi le 10 Mars, bonswar e byenveni pour swiv sa bilten. Annou war bann gran tit pour konmanse. STC pe limit lavant lafarin an gro lo marse, me i dir sa mank i tanporer. Group bann madanm dan Lasanble Nasyonal in organiz en latelye ozordi pour konsyantiz bann manm Lasanble lo vyolans seksyel e vyolans kont bann zonm e fanm e zanfan. En latelye ki'n ofisyelman ouver par Prezidan Wavel Ramkalawan. Minister Lasante in ganny en nouvo masin, en sequencer ki kout 70 000 dolar, ki pou servi pour fer tes avanse ki konmela i bezwen anvoy aletranze pour fer. Sa i en donasyon Sant Kontrol Maladi Kontazyez Lafrik. Osi dan nouvel nasyonal, Lasanble Nasyonal in aprouv en nouvo lalwa lo rezerv lanatir e konservasyon. I annan 6 an ki sa nouvo lalwa i an preparasyon. Annou war bann detay aprezan. STC pe an se moman limit lavant lafarin an gro lo marse akoz en retar dan delivrezon par bato. Me menm sa, i touzour annan sa prodwi kot hypermarket pour bann kliyan. STC dir sa mezir tanporer, lefet ki pou ganny en nouvo kargezon sa prodwi byento. Depite Sef Egzekitiv STC, David Jean-Baptiste, i dir sa sitiasyon in arive akoz sitiasyon enternasyonal ki an deor zot kontrol. I annan en pe letan, depi ler pe annan en pti pe shortage, mon kapab dir de trwa semenn pase, nou ti pe sey fer le neseser lo nou kote pour nou kapab contain sa sitiasyon e asire ki menm si i annan sa difikilte lo nivo enternasyonal, trade, me nou kapab asire ki bann main bakery i kapab ganny zot lafarin, dan lesans ki Seselwa pa pou pas atraver problenm napa dipen. Ki zot pe fer alternately ler napa lafarin la? Eski zot pe petet swazir pour fer airlift en pe konmsi? Desizyon pour airlift, parey mon dir, i bann dernyen opsyon ki nou konsidere akoz freight cost associated avek airlift lafarin i vreman o. Mon pou donn ou en senp legzanp. Pour airlift 1 kilo lafarin, i kout ou 3 dolar. E si nou pou airlift lafarin, savedir pri lafarin pou monte par 3 dolar. Currently, lafarin pe vann apepre 11 roupi 50 par kilo. E si ou pou azout sa air freight lo la, i pou fer ki sa lafarin pou tonm anviron en 40 e kek roupi. Letan ou pe get sa problenm lafarin li menm li, sa problenm i pe ganny koze par en problenm enternasyonal li. Prensipalman problenm se ki i annan delay, huge delay in shipment. E sa, en kantite sa i ganny koze par sa lager ki annan. STC li menm li, i annan container lafarin ki'n pri dan bann pei parey Sri Lanka, i annan apepre en mwan. Nou annan container lafarin ki'n pri Maurice, e Maurice sa delay in ganny koze par sa siklonn. E letan in ariv sa siklonn, okenn bato pa'n bouze. E finalman, ler bato in kapab bouze, nou container lafarin in ganny kit ater akoz problenm backlog ki ti annan, letan ti annan problenm siklonn. Me finalman, nou bato in kapab kite, e la nou sipoze pe ganny consignment lafarin sorti Maurice, an parlan semenn prosenn, Merkredi. E prezan pour asire pour dir dipen i bezwen kontinyelman ganny fer, nou bezwen fer sir nou kontrol lavant e fer sir ki bann key bakery ki provide, ki prodwi en gran kantite dipen pe kontinyelman ganny zot lafarin pour pa afekte prodiksyon dipen lo marse lokal. Ki nou'n fer? Nou annan data lo tou marsan ki vin aste komodite ek nou. Nou'n met sa bann data ater, nou'n analiz li. Fer konparezon, en bakery i abitye aste tan tonn lafarin avek nou tou le semenn. Nou konnen nou. E nou'n apros sa bakery, nou'n koz avek li. Nou dir, msye ouswa madanm, nou dan en sitiasyon la. Ou abitye pran tan kantite lafarin ek nou. Me selman, ou pou bezwen pran sa kantite. Nou'n redwir en pti gin lo son kantite ki ti abitye pran pour pa annan en significant rediksyon dan son prodiksyon dipen. Se dimoun i ale la, i dir mon le en bal lafarin, i pou gannyen, pa pou dir akoz ou pa en baker, ou pa en whatever, ou pa pou gannyen konmsi. En dimoun ki oule lafarin, i kapab call nou. I kapab call nou, si i dir nou li kekfwa i bezwen pour prodwi tel, tel, i annan sa dyalog ki egziste. Konpran mwan? Nou pa pou zanmen refiz en dimoun lavant. Keksoz ki nou pou fer, nou pou advise en dimoun pour konsider en rediksyon dan son kantite ki i abitye pran, zis pour asire pour dir nou maintain. Me si en dimoun i le en bal, konmdir Kreol i dir, en bal pa pou kas nou lebra. Ponmdeter ek zonyon la, ou ti pe dir pour dir pe arive byento la. Ponmdeter in fini arive. Pa pe rasyonnen, pa pou dir dimoun 2 kilo in fini la, oubyen ankor parey a? Non, non, in large. Group bann madanm dan Lasanble Nasyonal in organiz en latelye ozordi pour konsyantiz bann manm Lasanble lo vyolans seksyel e vyolans kont bann zonm, fanm e zanfan. Sa in fer an kolaborasyon avek Biro Attorney Zeneral, lapolis e servis sosyal, sa avek sipor Sekretarya SADC. Sa latelye 2 zour pe fer kot lotel Savoy e louvertir ofisyel ti fer bomaten dan prezans Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, parmi plizyer envite distenge. Gender-based violence oubyen vyolans kont bann zonm, fanm e zanfan i en size ki ganny koz lo la bokou Sesel konmela e bokou progranm pe fer dan pei pour edik popilasyon lo sa kalite krim. Malgre tou sa ki pei pe fer, malerezman rapor lo sa kalite vyolans pe ogmante. Sa i pa zis Sesel, me osi atraver lemonn. Zisteman, group bann madanm dan Lasanble Nasyonal in organiz en latelye 2 zour lo sa size ki pe fer kot lotel Savoy Beau Vallon. Louvertir ofisyel sa latelye in fer par Prezidan Wavel Ramkalawan, sa ti dan prezans Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne, reprezantan Linyon Eropeen ki anbasader Franse pour Sesel, Dominique Mas, e reprezantan SADC, Kealeboga Moruti, e plizyer lezot envite distenge. Dan son diskour pour ofisyelman ouver sa latelye, Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer resorti ki i enpresyonnen par langazman ki'n ganny eksprimen dan bann diskour ki'n fer dan louvertir sa latelye pour travay ki Lasanble Nasyonal pe fer atraver diferan lazans avek sipor SADC e Linyon Eropeen. Prezidan i dir ki Sesel i oule vwar en lafen avek vyolans seksyel e vyolans kont zonm e fanm e zanfan, e plito vwar respe e larmoni ki renye dan pei. I dir ki i vwar sa latelye konman enn ki tous lo drwa fondamantal tou dimoun e in ankor enn fwa met lanfaz lo sa mo respe e ki mannyer depi a en zenn az nou devret montre nou zanfan ki mannyer pour montre respe lezot. Along those lines, the Seychelles has something to share with the rest of SADC. When we put a ban on corporal punishment, it was not just to remove the power or whatever you want to describe it from parents. And many parents have complained about that. They've said, "We cannot discipline our children the way we want." But removing that element was very important, and we need to look at it from this angle. It was a way of teaching our children that violence is not the way to resolve issues. That it's not because you do something wrong that your parent, who you may see as the big boss, can pounce on you, beat you, and harm you, but that there can be peaceful dialogue. Lo son kote, Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, in dir ki vyolans seksyel e vyolans kont bann zonm, fanm e zanfan i en size sansib e in remersye group madanm dan Lasanble Nasyonal pour travay lo la. I think this demonstrates our Assembly's readiness to engage in matters at the core of our social well-being. Tackling it, as we are doing today, is more than a matter of duty. It is a matter of conscience. This issue is dirty linen that cannot be left in a cupboard. It must be taken out, cleaned, dried, and we must ensure that we reach ultimately the target of zero gender-based violence. E reprezantan SADC, Kealeboga Moruti, i dir ki prezans Prezidan Ramkalawan kot sa aktivite i montre lenportans ki gouvernman Sesel i mete lo sa size. I dir ki SADC i toultan kontan ler son bann pei manm i demann zot sipor dan zot progranm e aktivite. SADC in 2018 conducted a comprehensive gender-based study which aimed at compiling information on the prevalence of GBV and its various forms in the SADC region, and also to look at the status of enabling policies and laws to respond to GBV. This study also documented the GBV prevention and response measures and identified the gaps and challenges among the member states. The study indicated that the most prominent form of violence in SADC is emotional abuse. The study also indicated that on average, over a quarter of respondents in SADC member states had experienced emotional violence, while slightly over one in every 10 had experienced physical violence. The study also further noted that the average proportion of a partnered woman aged 15 to 49 years experiencing intimate partner physical and or sexual-based violence at least once in their lifetime is Sa latelye i enn bann aktivite ki group madanm dan Lasanble Nasyonal in organize pour komemor Lazournen Madanm sa lannen. E Chairman group bann madanm dan Lasanble Nasyonal, Regina Esparon, i dir ki bi sa latelye se pour donn kapasite bann manm Lasanble, sirtou bann manm zonm, pour donn bann manm madanm sa koudmen pour ed zot dan zot travay. E nou santi pour dir nou bezwen sipor osi bann zonm dan Lasanble pour vin lo menm level avek nou pour konpran lenpak ki gender-based violence i anmennen lo endividi e son increase ki pe annan osi dan Sesel. Zisteman, konman ou koz dan increase, eski isi Sesel osi zot in war increase pandan sa 2 an ki nou'n dan COVID? Annefe, mon krwar Sesel i pa'n fer sa letid li. Me selman sa keksoz i worldwide, letan ou pe regarde. Me mon pa pou dir non, kekfwa osi Sesel osi i kapab annan sa increase. Se pour sa ki mon'n dir apre sa letid ki ti ganny fer par Gender Links, petet i neseser annan en reevalyasyon pour regarde, akoz mon asir ou pour dir sa statistik ki nou prezante ozordi ki Gender Links ti fer de trwa lannen pase, keksoz in bokou pli agrave. Annefe, apre sa workshop 2 zour, nou pou come up avek rekomandasyon, nou pou regarde kote ki annan bann loopholes dan lalwa, nou pe zwenn avek bann stakeholders, parski nou santi ki parfwa en ler zot pe mont lo lipye kanmarad, e nou santi pour dir parfwa i annan keksoz pa pe ganny enplimante, ki fer ki bokou sa bann dimoun, bann perpetrators, zot pe sape avek bann pti pti fines, konmsi ki li menm li, ou get gravite sa lofans, i pa pe balanse. Apre, en lot rezon osi ki nou pe fer sa workshop, parski nou annan nou sa sexual offences law ki pe vin devan Lasanble. Nou santi pour dir pa tou dimoun ki on board, pa tou manm Lasanble ki on board. E nou, nou anvi siport sa dan totalite, me se pour sa nou fer sa workshop ki fer ki bann manm Lasanble i ava ganny ase bagaz, ki fer ki letan sa lalwa sexual offences i vin devan Lasanble, zot ava annan sa bagaz pour kapab anmenn sa deba pozitiv pour nou kapab aprouv sa lalwa. Nef etidyan Lenstiti Lagrikiltir ek Ortikiltir in resevwar pri pour zot bon performans apre ki zot in konplet zot letid avek sa lenstitisyon. Sa ti dan en seremoni kot an total 34 etidyan in graduate dan sa lenstitisyon. 30 etidyan ti swiv kour apranti oubyen sertifika dan lagrikiltir ek sertifika dan ortikiltir ki'n dir pour 18 mwan. E kat etidyan in swiv kour sertifika avanse dan lagrikiltir ki'n dir pour 2 an. Senk lezot etidyan ki ti osi form par sa group pa ti prezan kot sa seremoni akoz zot in aprezan bouz lo nivo diplonm dan lagrikiltir. E nou pou retourn lo sa, lo en reportaz dan en prosen bilten. 50 manm Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, in partisip dan en kanpanny pour donn disan yer bomaten, Merkredi le 9 Mars. I tonm dan kad bann aktivite SNYC pour komemor son 24yenm laniverser sa semenn. Sa bann zenn aze ant 18 an a 35 an i sorti dan de sant profesyonnel, SAIT ek SIAD, lekol A-Level, SALS, UNICE, dan bann kominote lo Mahé e osi wit gard lo La Digue ki konsey in mobilize. Sa kanpanny kot sant transfizyon disan Lopital Sesel ti demare ver 9 er bomaten e ale ziska anviron midi. Bokou sa bann zenn ti pe donn disan pour premye fwa. Juanita Soloniana, en zofisye lazenes rezyon santral e Nor Mahé, ti parmi bann kordinater sa aktivite. Nou'n profit sa lokazyon pour nou mobiliz en group zenn sorti tou dan distrik lo Mahé e osi La Digue. Rezon se akoz ki nou fer sa bon zes, se ki Minister Lasante in demann nou en led kot nou annan problenm bann blood donor ki mank en pe disan pour lasante. So then nou'n mobiliz en senkantenn zenn, la selman osi annan en group wit zenn from La Digue ki pe donnen osi La Digue, so isi lo Mahé annan 42 zenn. Nou promot volonter pour bann lazenes, apre osi ki se ki en bon zes ki zot fer, ki nou konnen nou dan pei se ki annan problenm donn disan. E osi nou pe kree klib ki'n konmans ouver ozordi, so nou profit sa laniverser SNYC pour nou kree sa klib. So mon profite, mon met en lanons ki sa bann zenn ki la pour enspir lezot zenn an deor, ki osi nou pour nou regroup bann zenn ki annan lentere deor pour zwenn sa klib, kot sa klib i apel Youth Squad Emergency, ki kot emergency or pour donn disan. E osi pa zis pour donn disan, sa aktivite, i annan diferan aktivite nou pou angaz sa bann zenn avek. E profite osi pour remersi tou sa bann departman travay ki'n release sa bann zenn ozordi, e osi bann lekol pos-segonder ki'n rann lapel, in donn release sa bann etidyan, e osi sirtou bann spesyal pour paran. E i annan osi en zenn ki i annan 17 an, ki nou bezwen konsantman paran, ki'n dakor, in donn son konsantman, in donn disan. So en bon zes, i montre ou ki lazenes osi i annan lafors, ki i annan travay volonter ki zot in ozordi in vin donn disan. Sant transfizyon disan i dir ki aktyelman i pe eksperyans en mank dan stok disan O ek A pozitiv. In byen akey sa kanpanny ki ti pe swete ava soulaz en pe sa mankman dan sa de group disan. E touzour an sa ki konsern lasante, i annan Minister Lasante ki'n ganny en nouvo masin ki pou servi pour fer tes avanse ki konmela i bezwen anvoy aletranze pour fer. Sa sequencer ki'n kout 70 000 dolar, 975 000 roupi, i en donasyon Sant Kontrol Maladi Kontazyez Lafrik, CDC. Bann teknisyen laboratwar pou ganny formasyon lo ki mannyer pour servi sa masin. Sa masin iSeq 100 sequencer in enstale dan en lasal kot Sant Dyagnostik Sheikh Khalifa kot Lopital Sesel. Pandan sa bann zour ki vini, bann teknisyen laboratwar pou aprann ki mannyer pou servi sa masin avek bann teknisyen sorti kot Sant Kontrol Maladi Kontazyez Lafrik, CDC. Se Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ki ti aksepte sa lekipman avek Dokter Sofonas Tessema sorti CDC, dan prezans bann reprezantan sorti CDC e osi bann sorti Init Kontrol Maladi Kontazyez kot Lopital Sesel e reprezantan WHO. On behalf of the Ministry of Health, I'd like to first and foremost thank the Africa CDC for this donation of this $70,000 piece of equipment, along with the consumables, the reagents that would permit us to do very important tests that we've never done in Seychelles. I would equally like to express gratitude to WHO for being next to us throughout many years, and in recent years during the outbreak of COVID-19. And the support that you've rendered to us has been parallel to none. The equipment is coming with expertise to help us to install it, get it commissioned, and also get our personnel trained in its proper use and generation of very important data that would inform our decisions. Dokter Gedeon i dir ki sa masin ki a permet plis tes fer isi, menm a ede rezoud bann defi ki Minister Lasante ti pe fer fas avek letan zot anvoy bann esantiyon teste aletranze. We have many challenges, and when it comes to genomic surveillance, we have to first of all ensure that we have the right shipper that are trained and certified. We have to ensure that the airlines accept our biological samples. We have to ensure that we get import permits to the reference lab at the receiving country. We have to ensure that when we join the queue of other tests that are lined up for testing. So the challenges are big. And because of that, we get delays in getting results. And often by the time we get the results, the epidemic has moved on. Now, with this piece of equipment, it will allow us to overcome many of these challenges. And it will bring the result at a faster rate for us, decision makers, and of course to inform the public. Dokter Leon Biscornet, responsab laboratwar kot Minister Lasante, ki osi ti la, i dir ki lo komansman pandemi COVID-19, zot ti kapab form senk teknisyen pour fer bann tes PCR, ki'n kapab fer omwen 130 000 tes PCR. De son kote, responsab pour bann maladi kontazyez dan Minister Lasante, Brigitte Pool, i dir ki sa iSeq 100 pou ed minister bokou plis ki sa. I pou ed nou pour nou kapab detekte e generate bann data pour nou kapab konnen ki bann varyan ki pe sirkile kote COVID-19 dan Sesel. E i pa pou zis servi pour sa osi, akoz la nou pe ganny build nou kapasite dan lab pour nou kapab konn servi sa masin, e sa masin nou pou kapab servi li dan fitir osi pour kapab ede teste lezot kalite maladi ki kapab vini dan lefitir, ouswa even bann maladi ki nou pe travay lo la routinman, e osi kapab ede pour detekte si i annan okenn outbreak, then sa i ava servi nou pour nou kapab ganny nou bann lenformasyon, bann data nou apel sa, pour bann dimoun higher up, parey gouvernman, Minister Lasante, pour zot kapab fer bann desizyon ki mannyer pour byen zer sa bann maladi. Se bann teknisyen dan unit maladi kontazyez ki pou servi sa masin. Madanm Pool i dir ki pour komanse, pou annan kat zot ki pe swiv formasyon ki pou al pour 2 semenn. E apre, lezot a ganny sans swiv sa formasyon zot osi. Reprezantan Lorganizasyon Mondyal Lasante, WHO, Dokter Susan Tembo, in rekonnet zefor ki Sesel in mete pour mentenir propagasyon COVID-19 depi ki premye ka ti ganny detekte. E in reafirm zot sipor kontinyel pour detekte maladi e tret zot pli byen. To this end, WHO AFRO and its partners are committed to supporting countries in scaling up genomic surveillance, including sequencing and integrating sequencing data into public health surveillance systems for decision making. To achieve this, WHO and Africa CDC have come up with several initiatives. One of them is a laboratory network for COVID-19 and emerging pathogens, an initiative that was launched in 2020 and which involves sharing samples with sequencing referral laboratories. With the support of WHO Country Office, Seychelles has participated in this initiative. WHO has supported the Seychelles Public Health Laboratory to sequence samples in collaboration with the Kenya Medical Research Institute since early 2021. This mission is part of the second initiative, the Southern Countries Project, which was launched in September last year, where countries, including Seychelles, are expected to produce their own sequencing data. Lasanble Nasyonal in aprouv en nouvo lalwa lo rezerv lanatir e konservasyon. Sa i ranplas National Parks and Nature Conservancy Act ki otomatikman tonbe avek laprouvasyon nouvo lalwa. I annan 6 an ki sa nouvo lalwa i an preparasyon. Lalwa Park Nasyonal e Konservasyon Lanatir i date depi 1969. Alors, avek tou bann devlopman ki'n arive, ti annan sa nesesite pour moderniz lalwa konservasyon e lanatir. E se sa ki Lasanble Nasyonal in aprouve. Parey Minis ki responsab pour Lanvironnman, Flavien Joubert, i dir, nouvo lalwa i siport bann promes ki Sesel in fer, sirtou avek kominote enternasyonal. Par egzanp, i annan Marine Spatial Plan parmi en bon pe detrwa lezot. I osi en konponan enportan bann proze ki'n ganny fer, par egzanp, desinyasyon lespas proteze dan pei. Bann nouvo provizyon ki sa Bill pe fer, pe anmenn devan, se letablisman en National Advisory Committee e osi son bann fonksyon. Sa se pour konsey minis lo bann keksoz ki annan pour fer avek sa lalwa. I annan bann nouvo kategori proteksyon ki pe ganny entrodwir, e la i annan sis kategori. E sa i alinyen avek polisi lo protected area ki ti vin avan sa Bill ti ganny prepare an 2013. Anba bann nouvo kategori, nou pou annan, pli o kategori se Strict Nature Reserve. Apre dezyenm, ou pou annan Ecological Reserve, apre ou pou annan National Park, apre Protected Area, Protected Landscape or Protected Seascape, apre ou annan Sustainable Use Area, apre ou annan osi Transboundary Protected Area, ki bann lespas ki travers atraver lafrontyer. Sa lalwa osi pou fer provizyon pour dezinyasyon e pour revokasyon bann lespas proteze. I pou osi anmenn en provizyon pour bann mezir enterim ki kapab ganny pran pour protez bann diferan lespas, ki fer ki minis, ouswa gouvernman, i a kapab met bann mezir an plas lo en landrwa ki merit ganny proteksyon avan ki en provizyon legal i ganny fer pour proteksyon sa landrwa. E byen enportan, i annan provizyon dan nouvo lalwa pour proteksyon serten landrwa depandan sezon. I permet minis pour deziny serten landrwa pour serten peryod letan pour protez serten lespes ouswa ekosistenm. Lo sa size, MNA proporsyonnel US, Wallace Cosgrow, ti annan sa pour dir. Si nou pran par egzanp seasonal protection an relasyon avek torti, tortidmer, ki vin ponn lo nou bann lans. Nou konnen petet i pa tou lans ki annan torti, me selman i annan en kantite lans atraver Mahé, Praslin, La Digue, bann lezot zil ankor, kot torti i monte pour ponn. E now nou bezwen byen kler, nou bezwen careful. Ler nou dir seasonal protection, kwa ki entail seasonal protection, kwa ki kapab ganny fer dan sa bann lespas, akoz nou pa anvi from Oktob, mon bliye ki turtle season, from Oktob to mon krwar ziska Me, or petet pli pti git. Nou pa anvi en sitiasyon kot Seselwa pa kapab akse lans akoz i annan seasonal protection lo tou sa bann lans. De son kote, MNA Bel Ombre, Sandy Arissol, se pa zis zanfan lekol ki merit ganny enstri lo sa size, me adilt an zeneral. E an partikilye, i annan bann group spesifik ki merit konnen akoz ki gouvernman i pran en tel desizyon. Bann peser, par egzanp, bann demarkasyon kote nou pe demarke. Eski la i sa moman letan pour nou zwenn bann lasosyasyon peser dan bann distrik ki nou annan en pe, Bel Ombre nou annan, pour nou konnen, pour zot ganny eksplike kisisa ki sa prozedlwa pe koz lo la. Me pa zis en keksoz ki nou, nou vote, me apre vwar en peser, letan li rantre dan sa zone ki'n ganny demarke seasonally pour tel, tel rezon, li ganny vwar pe komet en lofans san neseserman i pa pe tro konpran ki pe arive. Alor mon premye pwen lo la se ledikasyon, ki mon santi nou bezwen annan ledikasyon an relasyon avek tou bann keksoz ki konsern nou e sirtou lanvironnman. E nou konman en pti pei ki antoure ek lanvironnman, ki form par e nou viv dan lanvironnman, mon krwar ledikasyon i enportan. Sa seasonal protection i anba seksyon 10 sa lalwa, e i pa en privilez ki ganny donnen avek minis ouswa avek lotorite pour li aplike nenport koman. I annan en prosedir ki vin avek, e i osi annan posibilite pour bann dimoun fer zot lobzeksyon si zot pa dakor avek lafason ki pe ganny fer. E osi, mon krwar i enportan ki nou fer kler ki seasonal protection i pa toultan dir ki dan sa landrwa ki'n ganny dezinyen, tou aktivite pou arete. I kapab ki serten kalite aktivite i ganny restrikte pour en peryod letan. En legzanp, par egzanp, si ou pe protez serten lespes pwason, ouswa dan lanmer, ou kapab, par egzanp, dir ki pour sa peryod letan, ou pa pou kapab sennen, par egzanp. Me larestan aktivite i kontinyen li. So, i pa en kestyon ki si ou pe fer proteksyon seasonal lo en landrwa, tou aktivite dan sa landrwa pou arete e tou dimoun pa pou kapab frekant sa landrwa. Me serten kalite aktivite i kapab ganny restrikte, sa aktivite ki ganny vwar ki pou enterfer avek serten ekosistenm. Lasanble Nasyonal ti aprouv sa prozedlwa san okenn lobzeksyon. Ankor de bato lapes etranze in ganny entersepte dan delo Sesel lo soupsyon ki zot ti pe lapes ilegal. Toulede bato in mouye kot Por Providence e lapolis in konmans ranmas lenformasyon pour lanket. Gard lakot Sesel i dir nou ki se bato Etoile e Le Vigilant ki ti vwar sa de bato lapes Mardi e Merkredi, entersepte zot epi eskort toulede ziska dan por. Sa de bato i preski parey sa trwa ki gard lakot ti entersepte semenn pase e eskort dan por Lendi. Ziska prezan, nou napa plis lenformasyon lo nasyonalite sa bann zonm abor sa aprezan senk bato. Premye faz dan konstriksyon por pasaze La Digue i ekspekte demare tre byento. Sa i apre lagreman ki Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, ek Sef Egzekitif Lotorite Por Sesel, Ronnie Brutus, in sinyen avek UCPS resaman lapas La Digue. Kot sa sinyatir, Minis Derjacques ti dir ki anvi ki tou aktivite i fonksyonnen atraver sa por, en lenfrastriktir ki alaoter e ki satisfer demann pour pasaze e operater bato i enn ki tre enportan pour deservi kominote La Digue. Premye faz sa proze i ekspekte pran 18 mwan pour konplete. Sa pou enkli fouy dan basen ki pou vin pli fon e pou aranz miray ros dan larantre basen lapas. Se UCPS ki'n ganny kontra pour fer sa travay. En proze ki pe kout gouvernman 20.5 milyon roupi. Lazans Lantrepriz Sesel, SA, in fer en sesyon La Digue pour donn dimoun plis lenformasyon lo laplikasyon pour bann proze SeyCCAT. Sa sesyon ti fer kot lotel La Digue Island Lodge, Anse Réunion, avek en kenzenn partisipan. E sa rankont i tonm dan kad sa seri sesyon ki SA pe fer lo Mahé, Praslin e la prezan La Digue. Sef Egzekitif SA, Angélique Apou, pe ankouraz plis Digwa pour rantre dan sekter lekonomi ble e in lans en lapel pour bann biznes vin devan. Nou anvi ede pour increase success rate of SeyCCAT. Parey nou'n vwar dan sa senk dernyen lansman ki zot in fer, success rate pa ti tro o, so alors nou anvi turn sa around. SeyCCAT pa ankor ganny en proze from La Digue, so nou anvi bann Digwa i pran sa loportinite e anmenn bann inisyativ devan pour ki zot pe ganny sa bann funding. Nou'n target en pti pe dan tou, i annan ki deza dan sa sekter lekonomi ble, me i annan ki nouvo osi, or i annan ki dan lezot sekter, me selman zot anvi antre dan nouvo sekter lekonomi ble. Akoz La Digue i annan bokou resours an term lekonomi ble, alors nou pe dir zot servi sa bann loportinite. Sa trwa dimoun ki lapolis ti arete yer an koneksyon avek lensidan ki ti arive kot stasyon lapolis Port Glaud in pas devan lakour mazistra Anse Royale ozordi. Lakour in akord demann lapolis pour zot ganny rimann. Sa sispe madanm aze 32 an e son konpanny aze 33 an ki toulede i sorti Port Launay pe rimann pour 10 zour e sa lot zonm 25 an pour 14 zour. Mersi pour ki'n swiv bilten e pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC.